Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Andorang so tamulai kebaktianta, parjolo ma taparade roha dohot nang pingkiranta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapungka ma parmingguonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 48, taendehon ayat 1 sahat ro di ayat 3. Di ayat 3 rip hita jongjong. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Bangso na mardalan di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon, binsar do sada panondang di angka na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Marrongoman bangso ro sian lomona di ari parporanganmu, marpahean habadiaon, songon nambur sian ampuan ni andos torang, ro do tu Ho pangaranganmu angka na umposo. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni Jesus Kristus Tuhannami, na tubu di huta Betlehem, sai pinuji ma goarmu na badia i, ala naung ditingkir Ho hami bangsom. Ditogutogu Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadomu Ho do hami na holang hian sian Ho. Gabe saor muse dohot Ho, gok halalas ni roha do hami ala ni i. Sai jalo ma hamauliateon ni rohanami, naung tinopotmu marhitehite Anakmi. Amen. Sumondangi hagolapon na di rohanta i. Hasangapon ni Debata, laos dame, dame ma di jolma. Lomo ni roha ni Debata do hita jolma on. Tuhan Jesus hadomuan na disuru Debata, na pasaehon sude dosa di dolok Golgota. Hasangapon ni Debata, laos dame, dame, dame ma di jolma. Lomo ni roha ni Debata do hita jolma on. Tatangihon ma patik ni Debata di hita sadari on, i ma na dienet sian Poda bindu 3, mamungka sian ayat 3 sahat ro di ayat 7. Sai unang ma taluhushon sian roham habasaon dohot hasintongan. Horukhorungkon tagonan angka i tu rungkungmu, jala surathon angka i bahen parningotan di roham. Jadi dapotan asi ni roha dohot pangantusion na denggan ho, maradophon Debata dohot jolma. Marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham, jala unang marparhusandean ho tu pingkiranmu sandiri. Sai Ibana ma tanda di nasa dalanmu, asa Ibana patigor angka dalanmu. Unang tung na bisuk ho di parbaga roham, habiari ma Jahowa, jala paholang dirim sian hajahaton. Songon i ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita laho mangulahon patikna. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan. Pardenggan basa do Ho jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami, unang alang asi ni roham, sai urupi ma hami, Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua ma hami, jala sesa dosanami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata turpuk di ari Minggu on, i ma sian Epesus bindu 1, mamungka sian ayat 3 sahat ro di ayat 6. Tajaha ma marsingkat soring, annon di ayat na parpudi rap hita manjaha. Ragam ni pasupasu na marhite sian Kristus. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, naung umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Ai dipillit do hita di bagasan Ibana, andorang so ojak dope tano on, asa badia hita jala so hasusaan di adopanNa di bagasan holong ni roha. Ditodo hian do hita bahen AnakNa, marhitehite Jesus Kristus, asa tu Ibana mangihuthon halomoan ni rohaNa. Asa tarpuji asi ni rohaNa na marmulia i, na nihasihononNa tu hita di bagasan haholonganNa i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na nihatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hata i na mandok: Ngolu sogot di mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu 31 Desember 2023. Partangiangan ujung taon dohot taon baru 2024. Minggu sadari on, 31 Desember 2023, dipatupa do parmingguon tolu hali. I ma pukul 6 WIB bahasa Batak, pukul 8 WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 WIB bahasa Batak. Parmingguon ujung taon dipatupa dua hali, i ma pukul 16 WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 19 WIB bahasa Batak. Senin, 1 Januari 2024, taon na imbaru, dipatupa do parmingguon sahali, i ma pukul 10 WIB bahasa Batak. Pinangido tu sude ruas na naeng marminggu, asa marpahean sopan dohot denggan, jala unang mamangke parhiasan na marlobilobi. Ruas na mamboan kendaraan roda opat, boi ma diparkir di alaman ni SMK 26 na diaturhon ni petugas Satpam. Pelean dohot angka undut ni boaboa, tajaha ma di harotas tingting naung pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta baen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Tapasada ma rohanta martangiang. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Syalom. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna, angka amang inang. Unang pintor lemas hamu, ai marnatal dope hita saonnari ate. Jala on ma minggu parpudi di hita di taon 2023. Mauliate godang hudok tu hita angka amang inang na pansangahon tingkina dope ro marminggu sadari on. Jala pasingkophon sian parmingguonna mamungka taon 2023, jala laos manutup di sabagasan minggu on 2023 Desember on. Jadi so tong adong mandok songon on, ah, unang ma, annon botari ma hita marminggu akhir tahun. Loja annon dua hali marsanggul iba, dua hali mangganti baju, manang dua hali annon iba marsuap, ndang adong ate. Molo habagakhon i tetap do bagak angka amang inang ate. Alai las roha, molo boi hamu minggu na salpu pe songon i do, pas ari Minggu i ma taringot tu, iya, minggu Advent na paopathon. Boi pasidung hamu, saonnari pe boi tapasidung. Na alani i di hamu angka damang dainang, songon jamita di minggu parpudi di taon 2023, andorang so masuk hita bodari tu i ma parmingguon ujung taon manang akhir tahun di bagasan ngolunta. Jamitanta i ma sian panurirang Jeremia bindu 31. Mamungka ma i sian ayat 7 sahat tu ayat na pasiahon. Songon on ma hata Debata, hujaha ma tu hita saluhutna. Ai songon on do hata ni Jahowa: Marhinsa ni roha ma hamu marsuraksurak mida si Jakkob, jala marolopolop ma hamu mida ihutan ni angka bangso parbegu. Pangiar hamu ma soaramuna mamujimuji, jala dok hamu ma: Sai palua ma ale Jahowa bangsom, pasipasi ni Israel. Ida ma, ingkon Ahu manogihon nasida sian tano na tungkan utara, jala Ahu papunguhon nasida sian angka ujung ni tano on, rap dohot angka na mapitung, dohot na pampang, na gabegabean, dohot pangintubu di tongatonga nasida. Tung luhutan na bolon do nasida angka na mulak i tuson. Ro do nasida tutu huhut tumatangis dohot marhuraja. Ahu ma manogihon nasida tu angka batang aek di dalan na hornop, ndang tagamon tarsulandit nasida disi. Ai Ahu do gabe ama di Israel, jala Efraim gabe anak buhabaju. Disi do sahat. Huria Tuhanta di hamu angka damang dainang, satongkin nari ndang pola be sadari. Molo huetong sian jom saonnari, lobi hurang 15 jom nai, manang 14 ate. Masuk ma hita tu taon 2024. Tacoba ma jo mangarujiruji, manang kilas balik, manang molo didokkon kaleidoskop taon 2023. Godang do di tongatonga ni ngolunta na masa mamungka taon 2023 sahat tu sadari on. Boi do angka damang dainang marganti soring na ro, las ni roha nang arsak ni roha. Jala boi do di bagasan sataon on ra ngolum gok las ni roha. Alai di bagasan sataon on ngolum boi do godang arsak ni roha. Boi do di sataon on gumodang ho tumatangis pangkilalaanmu. Alai boi do pangkilalaanmu gumodang ho mengkel, las ni roha, tubu angka las ni roha. Boi do mungkin kemungkinan maruntung ho di angka parkarejoanmu, di angka bisnismu. Alai adong do mungkin sian hita angka amang inang nang na manonton secara live streaming di jabuna, rugi godang ibana ala ni bisnis. Jadi on ma idokkon mangaruji-ruji, kilas balik, kaleidoskop. Merenung kembali perjalanan hidup kita. Jala mungkin boi do adong sian hamu angka amang inang ala parbisnis do, jangan-jangan tahun 2023 ini banyak utangnya karena bisnisnya. Jala ndang boi terselesaihon. Manang tumpur tiga-tigana. Boi do i. Ate. Gok utangna, tumpur tiga-tigana. Manang apa yang dia pikirkan tentang pengharapan asa adong tahun 2003 ndang tercapai. Tapi ingot ate, utang tetap utang do, asing do silehon-lehon ate. I do da. Unang ala, jangan karena tahunnya lewat, utangnya pun lewat. So didok hamu, bagilah 100 supaya silaturahmi tidak putus, tong buti ate. Ndang songon i. Utang tetap do utang. Manang ise pe, manang sadia pe. Ya. Ini sangat perlu sekali supaya kita benar-benar bisa flashback, kita bisa mengakhiri akhir tahun kita dengan bagus, dan setiap orang harus benar-benar memikirkan perjalanan hidupnya. Kalau perlu, Bapak Ibu buat grafiknya. Buat grafik perjalanan hidupmu dan perjalanan imanmu, supaya lebih kita bisa legowo menerima yang terjadi dalam hidup kita. Asa boi hita mangkilala, tung tabo do ngolunta on mandalani taon 2003 manang di bagasan angka hansiton. Ya. Anak-anak muda yang masih jomblo, yang masih high quality jomblo, yang belum dapat jodoh, jangan khawatir. Ya. Masih ada tahun 2024, masih panjang. Ate. Anak-anak yang sudah selesai kuliah, jangan berdoa sama Tuhan, "Tuhan, kasih pekerjaan yang gajinya banyak." Jangan begitu. Ya. Boleh do kosong ni sahat tu na digan pe ndang boi dapotmu karejo. Ya. Jangan. Manang angka doli-doli na marbaju, unang pangido, "Tuhan, lehon ma baoa na ganteng jala na mora." Unang antong. "Lehon ma Tuhan boru-boru na bagak jala na mora." Unang. Kasihlah pasangan yang takut akan Tuhan dan jelas-jelas. Hape, dokkon ho, ala matua ho, nga godang umurmu, baoa dohot borua, "Tuhan, ise pe taho, lehon ma." Hape ro muse na PC gungna, "Unang ma Tuhan PC gungna." Hape tangiangmu, "Ise pe taho," inna hamu. Ate. Semua yang telah Tuhan berikan dalam hidup kita harus benar-benar kita bisa pikirkan, boi taruji-ruji, boi flashback, boi kilas balik kita, asa mananda hita di asi dohot holong ni Tuhan i. Husungkun ma jo hamu angka amang inang. Dia ma gumodang hamu na hundul dison? Dia ma na gumodang dijalo hamu pasu-pasu ni Tuhan i manang ndang? Mana yang lebih banyak? Eh? Pasu-pasu ni Tuhan i, holan 10 halak do mandokkon i. Jadi daong. Iya, berkat do ate. Ndang i. Manang boti ni angka amang inang. So tung mabiar au, sude tangiangta saleleng on holan na mangido pasu-pasu do. Tuhan lehon ma on, Tuhan lehon ma on, Tuhan lehon ma on. Hape ala holan na mangido pasu-pasu do. Ndang sude dilehon Tuhan i, gabe muruk hamu. Gabe muruk hamu. Ai dia do Tuhan, hupangido on. Hape ndang didok hamu ti, Tuhan, adong musungku di gareja Rawamangun on. Suru jo tondim, asa hujalang ibana. Manang suru jo tondim tu au, asa boi hupangkulingi ibana. Manang adong do dison tehenak ni tingki tu gareja marbeda dohot amanta, ala ni sipatu manang sanggul. Unang adong be ate. Ai sipata gabe olo do muruk amanta i tu inanta i, ai na leleng ho. Ai tor boha bagakmu, i nama i, i na muse. Ate. Siranak boru do ho inna, hape nga iboto ma i tu ama inanta i, nga marpompu, tong idokkon songon i dang i. Jadi so tong adong. Alani di dalam hidup kita ini, Bapak Ibu saudara, mari harus kita selalu bersukaria, bersukacita, apapun yang terjadi dalam hidupmu silih berganti, Karena Tuhan katakan dalam Pengkhotbah bahwa segala sesuatu ada waktunya. Jangan seorang pun yang menggeser sukacitamu, apalagi akhir tahun ini. So tung adong mangambati las ni roham. Ingot, nunga dipaborhat Debata hita mamungka taon 2023, saonnari naeng mangujungi nama hita. Ate. Selalulah keep your spirit. Pangido tu Tuhan i asa ipangkulingi ho. Pangido tu Tuhan i asa didongani ho. Ate. Ndang binoto, toho do 14 jom nai. Alai molo taringot tu hamatean on, ndang binoto on. Hubereng di angka Facebook, na saminggu on, na godangan na marmatean jolma. Bah. Hape jonok nama akhir tahun ate. Ndang na pabiar-biarhon au. Ndang. Jadi bodari, unang na tarpodom mengakhiri akhir tahun, so tung na tarpodom. Anak-anak gadis sama anak-anak lajang, jangan pergi sama teman-temannya pergi tu Ancol manang tu dia. Hot do i jabum. Ate. Molo angka na matua imana, unang pola mabiar. Pasti nonon molo mandok hata, andigan do, maos, maos. Daong, ndang pola adong i. Ya, jangan takut. Ai sipata molo angka doli-doli na matua on, dohot angka anak boru on nang cukup umur on, na hae kuali tu jomblo, mabiar do imana mengakhiri akhir tahun, ai so tung sungkun-sungkun. Andigan do puang, andigan do puang, inna. Hape gabe sulpa hatana. Ai omak ma muli, bapak ma mangoli, na muse. Tong susah, kan? Pokoknya mengakhiri tahun 2023 nanti malam, jangan seorang pun yang keluar dari rumahnya. Hot hamu i jabu sebagai tanda syukurmuna. Alai buti do, hupaingot pe hita. So tung palelengku hamu na minta maaf i. So tung isurathon hamu saonnari, mulai saonnari, sampe 10 lembar. Molo tu gellengku siangkangan i, dua lembar ma dohononku, om, ison ma annon parsudam inna roham. Molo si nomor 2 i, apala tangkang, molo ho mate ma annon baenonku, so adong pala hata-hata. Siap ma ho. Sampe pukul 4 hamu minta maaf, ndang gunana i. Ndang adong, gabe mandok-ondok ho loja ho, ndang marminggu ho sogotna i. Ate. Ai boasa marminggu, ai mamang, ganjangku hami na mandokkon hata, ndang porlu i. Ndang sisahali sude tulahononmu, sisaborngin i, daong. Tiap hari perlu ada nasihat. I do. Tiap hari do adong nasihat. Ate. Jadi molo maracara hamu mulai jam 12.00, jam 2 boi ma ate. Diparadehon kombang layangna, dohot sasagonna, dohot roti bawangna. Ndang i? Karena kenapa? Karena hari ini Tuhan berbicara bagaimana Tuhan itu benar-benar mengasihi bangsanya, bangsa Israel, di tengah-tengah keterpurukan dalam pembuangan, tapi Tuhan memberikan hope, not hopeless. Pengharapan dan bukan kekhawatiran atau ketakutan. Ndang hea dilehon Debata i pabiar-biarhon halak di ngoluna. Alai sipata jamita siparjamita do na olo pabiar-biarhon angka ruasna. Tuhan tidak pernah memberikan takut, rasa khawatir kepada manusia, tapi saya katakan kebanyakan para pendeta, dia semua godang do pandita na pabiar-biarhon ruasna i marhite ise na so marminggu, ise na so martangiang, tu api na adong ma imana, sai rana imana manontuhon. Padahal dalam firman Tuhan, ro ma Debata mandokkon, ro ma hamu na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. I do. Semua bisa datang setiap orang asal dia berbalik dan bertobat kepada Tuhan. Jadi molo on daong, godang do be angka jamita ni pandita. Ingot da, angka na jungkat tu api na rongko. Angka na on tu api na rongko. Beh, ulang na api na rongko nama jamita ni amanta on na roha. Padahal hari ini Tuhan membicarakan, Tuhan itu mau menyatakan tentang kasih karunia. Tuhan mau memperlihatkan tentang kasih karunia, asi-asina tu bangso Israel. Ndang didokkon dison api na rongko. Ndang dibaen dison hukum pembalasan. Tuhan tidak membicarakan tentang hukuman kepada bangsa itu, tetapi sebaliknya, Dia membicarakan tentang kasih karunia kepada setiap orang yang mau berbalik dan bertobat kepada Allah. Ndang adong hata na tarlambat angka amang inang laho pajumpang dohot Debata. Ate. Laos dua hali pe i marminggu sataon, las do roha, didokkon ma i Minggu Nafas, Natal Paskah. Tingki marnatal ma sahali tanggal 25, Tingki marpaska ma, i pe na naeng manjalo perjamuan kudus i, asa sesa dosana satonga taon i. I pe iparar do i, iparar Tuhan i, ro ma hamu na loja jala na sorat. Ate. Unang annon ibereng hamu donganmuna, tompu marminggu, bah, songon na marminggu ho. Na bagak do batim, na baru na tuor pe bajum, inna ho, ndang, gabe ndang marminggu i. Ate. Aha na masa, hira marminggu ho, so hamu lompo, ndang. Tidak. Tuhan mau menegaskan kepada kita bahwa dengan kasih karunia Tuhan, asi ni roha ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta, dihaholongi hita. Au dokkon piga-piga hali angka amang inang, kenapa Yesus mau menjadi manusia, datang ke dunia ini menjadi manusia? Dia mau menjadi manusia dari keallahannya, dari keilahiannya, memanusiakan manusia yang berdosa. Dia aja, Allah yang mau menjadi manusia, mau memanusiakan manusia, artinya Allah mau memberikan kehidupan, ngolu tu angka jolma. Ndang gabe Debata pamatehon, alai Debata pangoluhon. Unang gabe jolma i jolma na pamatehon, alai gabe na pangoluhon. Biasakanlah bahasamu bahasa-bahasa yang penuh dengan berkat. Jangan bahasa-bahasa membuli, bahasa-bahasa mengejek, bahasa-bahasa menyudutkan dan sebagainya. Ate. Apalagi santabi amang inang, taon na ro adong nama pesta politik, adong black campaign. Jangan songon, jangan ada. Siapapun bapak ibu yang mau ke DPRD, DPR, atau siapapun, jangan biasakan black campaign. Mau, kalau Tuhan sudah mengangkat bapak ibu menjadi sesuatu di negara ini, tidak seorang pun yang berani menurunkan apapun kata manusia. Amin. Molo idokkon Debata dapotan ho pasu-pasu sataon on, ndang adong be laho idokkon jolma i, ai songon on do ibana, ndang adong, ndang porlu i. Allah di pihakmu. Jika Tuhan di pihak kita, siapa yang menjadi lawan? Molo Debata di ahu, ndang adong gabe alongku. Itu yang terjadi dengan bangsa Israel. Ketika bangsa Israel ini benar-benar terpuruk, tetapi Allah memberikan kelegaan seperti air di tengah padang gurun. Dia memberikan kelegaan supaya rasa haus bangsa itu, rasa haus kita boleh tercukupi. Holan sasangkir do tabo minum. Alai molo lobi sian dua sangkir, tolu sangkir, mongkus nama goarna. Ate. Allah memberikan rasa dahaga itu dengan pengharapannya, dengan kasih sayangnya, marhite asi ni rohana. On ma na tarida di amang dainang, di ujung ni parmingguonta di bagasan taon on. Dilehon Debata di hita pangkirimon na mangolu, Allah memberikan pengharapan, bukan kematian, bukan sesuatu yang tidak baik, tetapi Allah memberikan selalu pengharapan-pengharapan. Dia menghidupkan kita supaya kita bisa bersemangat lagi tahun 2024. Jangan ada yang pesimis, Bapak Ibu. Belajarlah untuk selalu optimis. Makanya dikatakan dalam firman ini tadi, marsurak-surak ma, marhinsa ni roha ma, bersukacitalah, hinsa ma roham. Sudah punya planning, Bapak Ibu, tahun 2024? Sudah punya? Sudah ada oret-oretnya? Apa mau dijalankan tahun 2024? Silahkan. Itu hak Bapak Ibu. Karena kita harus punya planning ke depan. Kata orang, kata pepatah, mulai dari mimpi. Orang yang bermimpi, ketika dia berusaha dengan baik dan melangkah di dalam Tuhan, maka akan tercapai. Alai unang holan marnipi. Unang holan marnipi tong. Wujudkan mimpimu dengan caramu bekerja dan usahamu. Maka dikatakan, bersurak-suraklah, bersukacitalah, marhinsa ni roha ma. Ya, marhinsa ni roha ma. Jangan pesimis dalam hidupmu. Tetapi hadapilah sesuatu dengan optimis. Unang mura-mura mandele, karena hari esok akan lebih baik. Pastikan itu, ya. Pastikan itu, hari esok akan lebih baik. Molo so adong boi ho mamotong manuk mengakhiri tahun 2024, manang manuhor jagal, mambaen rendang, ndang pola mabiar ho disi. Tuhor dua potong rendang i sian kode ni halak Padang i. Mangan ho denggan, unang adong so marlas ni roha. Karena apa? Molo nunga Debata mambuat ngolunta saportibi on, ndang boi be ta dohononta, buti Tuhan, pangolu ma jo muse, asa songon on, daong. Binsan dilehon Debata asi ni rohana, binsan dilehon Debata angka ngolunta, binsan dilehon Debata angka hosa di tonga-tonga ni ngolunta. Mari kita selalu bersukacita. Mari kita selalu marinsa ni roha. Jala didokkon nangkaning, kalaupun Bapak Ibu hari ini tidak dianggap oleh siapa-siapa, bahkan Tuhan tadi katakan dalam ayat 7, dipajongjong Ibana bangsona i sian pasi-pasi, dari sisa-sisa yang ada, dari orang-orang yang berserak itu, dikumpulkannya kembali menjadi satu. Dan itulah kuasa Tuhan dalam hidup. Kalau seorang pun sekarang ada mengatakan kamu tidak siapa-siapa dalam hidupmu, atau kamu diejek oleh orang tuamu atau siapapun, kamu tidak menjadi siapa-apa, tapi Tuhan, di mata Tuhan kamu itu berharga. Ndang adong na lewat sian pamerengan ni Debata. Tidak ada seorang pun yang benar-benar tidak terlihat dari pikiran Allah. Semua, bahkan dikatakan seluruhnya akan digabung, seluruhnya akan dipanggil. Orang na pampang, na mapitung, na mora, na pogos, na lea, dipapungu sude, ingkon dapotan asi ni roha sesuai dengan ukurannya. Makanya Bapak Ibu Saudara, tidak ada kata terlambat untuk mau datang kepada Tuhan. Molo tung pe di tonga-tonga ni ngolum, ya, kalaupun dalam hidupmu misalnya hari ini kamu tidak sukses, hari ini kamu melakukan banyak sekali kesalahan tahun ini, atau apapun itu, jangan tiru lagu seperti gini, "Aku bukan seperti yang dulu." Dok ma i di ngolum. Lewat 2023, katakan, "Aku bukan seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku." Angka na jungkat-jungkat i, angka na so denggan i, bolongkon ma i. Ya. The new life, your heart, the new heart. Hidupmu harus selalu berproses, semakin bertambah tahun, semakin kita sering ke gereja, kita harus semakin bijak. Ada kata-kata orang bijak mengatakan begini, "To be religion, to be wise. To be religion, to be wise." Semakin Bapak Ibu beribadahnya, bergerejanya, bertuhannya rajin, maka semakin bijaklah Bapak Ibu dalam hidup. Unang adong jolma lam ringgas marminggu, lam godang musuna. Lam ringgas martuhan, lam mora marbada. Ya. Asing inanta on, ringgas marminggu, alai ringgas marbada i. Gellengna pe dipangkulingi be, kan? I do da. Adong do i, ndang di Ramangun on i ate. Manang di dia ma i. Markoor inanta i, markoor amanta i. Mulak markoor torus marbada i jabuna. Bahenon hita ma. Suami istri, alai molo na markoor i, "Denggan tutu mambahenmi Tuhan," ninna, martak musik. Hape sahat i jabu martak, marlapak-lapak ma tong dipastapi inanta i. Tahu. Jangan. Hidupmu harus menjadi hidup yang baru. To be religion, to be wise. Ketika engkau benar-benar beribadah kepada Tuhan, harus benar-benar semakin bijak dan harus benar-benar semakin luar biasa di dalam. Dan itu yang dikatakan oleh firman Tuhan hari ini. Unang muruk ho. Kalau Tuhan menghimpun semua orang-orang, bahkan orang yang tidak terhitung pun, halak na lea pe, dipapungu Ibana tu bagasan asi ni rohana. Kita juga bersyukur bahwa kita dan katakan, "Tuhan, masuk do au disi na pinapungumi, mandapot asi ni roha." Ingkon songon i do. Ndang holan na pistar, ndang holan na mora, ndang holan na marsahap. Siapapun ketika Bapak Ibu membuka hatimu menjadi tempat Tuhan lahir palungannya, maka katakan hari ini, "Masuk do au di parpunguan asi-asimi, asa dapotan asi ni roha au taon 2024 on." Amin. Asa ganjang umurmu, asa sehat ho, amang inang. Unang na muruk, molo so mulak gellengna taon on tu jabuna. Ate. Adong do aha, adong do handphone, mar-video call. Unang dokkon, so tung adong na muruk. Ia ndang mulak be ho amang. Ndang bereng hamu be omakmon. Ah, sampe mate ndang bereng hamu be on dau, inna muse. Ai na mura-mura mandele kan? I do. Jadi songon i nama ho. Mana tahu di sini Bapak Ibu ada anaknya masih lajang, perempuan dan laki-laki masih lajang, tapi ndak suka di rumah mamanya atau orang tuanya. Di apartemen tinggal, pikir hamu i. Boasa ndang lomo rohana tinggal di jabuna. Hape bagas balga do jabum. Balga do jabum, godang do kamar di jabum. Alai ndang olo tinggal, so tung muruk-muruk do natorasna on. Ia ndang mulak be au, Amang, inna. Holan mulak. Mulak, asi ma roha ni gelleng on. Mulak pe au, Ma, mulak pe au, Bapa, inna. Sahat di jabu, holan na iburai, holan na iburai. Bah, ndang gunana i. Tidak ada gunanya, Bapak Ibu. Makanya hari ini apa? Mari kita bersyukur. Dokkon ma di tonga-tonga ni ngolum. Katakan dalam hidupmu bahwa apa? Sungguh besar kasih karunia Tuhan itu dalam hidup kita. Tung balga situtu do asi ni roha Tuhan i. Tuhan telah melakukan perkara besar kepada kita, maka kita bersukacita. Ninna di Mazmur 126 ayat 3 i. Tuhan telah melakukan perkara besar dalam hidup kita. Unang adong mandokkon Debata na jungkat di ngoluna. Jangan pernah mengatakan dan bersaksi bahwa Allah itu adalah Allah yang jahat. Tidak. Selalulah katakan, beritakanlah bahwa terus kebaikan Tuhan dalam hidupmu, supaya engkau terus mendapat berkat-berkat dalam hidupmu. Sude do hita angka amang inang di bagasan parungkilon. Semua kita pasti akan mendapatkan banyak hal dalam hidup kita. Alai ingot ma, molo Debata donganta, ndang adong be alot. Mazmur 23 mengatakan, ayat 1, "Tuhan adalah gembalaku dan tak kekurangan aku." Taingot ma ra sada ende on angka amang inang. Songon on didok, songon on didok lirik. Tak kutahukan hari esok, namun langkahku tegap. Bukan surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Bapak Ibu yang tahu refrainnya, kita sama-sama. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Haposi di ngolum. Ndang taboto sogot taon na ro, marsogot taon na ro nama, kita ndak tahu jalan-jalan kita bagaimana. Kita hanya merancang hidup kita, tetapi Tuhan semua yang memberikan yang terjadi dalam hidup kita. Kita hanya memohon segala sesuatu kepada Tuhan, tetapi Tuhanlah yang bisa memberikan yang terbaik dalam hidup kita. Tapi pastikan Bapak Ibu, jangan pernah, jangan pernah kakimu goyah, tetapi selalu berjalan tegap dalam Tuhan. Ndang goyah ukuran tua, tetapi ketika hatimu boleh dengan tegap melangkah dan katakan bahwa ari esok surya akan terus bersinar. Unang mabiar hamu angka amang inang, unang sundat tu angka amang inang. Sahali on do manlang jagal, molo tung saleleng on hurang manlang jagal, ala godang sahitmu, toe ma amang da, anakku, sahali on manlang jagal jo ma. Sukacitamu akan menyembuhkanmu, Bapak Ibu. Molo angka na matua, molo pajumpang, unang holan sahit na idokkon. Ate. Ai aha do sahitmu, aha do ubatna? Godang manlang i, idokkon on, iallang on, iallang on, pambuati on. Ndang la gabe malum, gabe godang ma lam tamba ma sahit i. Tidak. Orang yang selalu mempercayakan dirinya kepada Tuhan, walaupun banyak gelombang dunia menderu, tapi Tuhan mau Bapak Ibu terus bertahan dalam hidup. Setialah sampai akhir. Kita berdoa. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan di bagasan manogot on. Songon asi-asim ma tu bangsom naung dilehonmu panghirimon tu nasida nang tu ruas ni huriam di bagasan tingki on. Dilehon las ni roha, ditogu Ho hami sian hamaolon tu hatiuron. Jala diapuli Ho hami tingki marsak ngolunami. Jadi dilehon Ho dope di hami godang las ni roha na so habiaran hami ganup marsada-sada. Ndang huboto hami Tuhan, na sai laho on 2023 angka ngolunami, alai na pos do rohanami Tuhan. Sai dongananmu hami songon pandonganionmu di taon 2023 mangalangka, mamungka borngin tu taon 2024. Ale Tuhan, gok situtu ma asi-asim. Ndang habilangan hami asi-asimi, tarlumobi Tuhan, dilehon Ho di hami hosa hangoluan nang hahipason. Ndang tartuhor hami Tuhan, songon dia pe sangapnami, songon dia pe moranami, ndang tartuhor hami angka asi-asim di ngolunami on. Alani, dilehon Ho do di hami Tuhan las ni roha. Ndang holan na halak na sangap, na marpangkat, na mora dilehon Ho Tuhan las ni roha asi-asimi. Alai sude hami na pampang, na lea, na pogos, na so mardiha-diha, dipasahat Ho do Tuhan di hami asi-asim na so habilangan hami di ngolunami on. Alani i ajari ma hami Tuhan tongtong mandok mauliate tu Ho, manghamauliatehon saluhutna i. Ajari ma hami Tuhan gabe pasu-pasu, molo nunga hujalo hami Tuhan pasu-pasu i sian Ho, gabe pasu-pasu ma hami. Blessed to be blessing. Hujalo hami pasu-pasum, gabe pasu-pasu ma hami tu halak. Asa tarida Tuhan marhite hami, tung na burju do Ho Tuhan di ngolunami. Ndang dipaloas Ho hami Tuhan mandele, ndang dipaloas Ho hami Tuhan madabu di ngolunami on, tarsulandit, tungkap, alani angka sitaonon, alani portibi on. Alai marhite halak, ditogu-togu Ho do hami, diajari Ho do hami, marhite hatam sian angka naposom, dilehon Ho do di hami angka pos ni roha panghirimon, asa tongtong Tuhan, hujou hami goarmi, jala dongananmu ma hami Tuhan, laho mandalani ari-ari ni ngolunami. Pasu-pasu ma Tuhan angka keluarga demi keluarga ni huruas ni huriam. Angka ianakhon nasida, na tongon boi rap dohot natorasna, laho manalpuhon taon na buruk on tu taon na imbaru. Angka na so boi ro tu angka natorasna alani angka parkarejoan, ala dao sian angka bagasna. Ale Tuhan, so tung mandele angka natoras, so tung mandele nang angka dakdanak mamingkirhon saluhutna i. Ai huboto hami, molo adong holong na sian Ho i, na boi jumpang do muse di angka partingkian na lehet. Ramoti, pasu-pasu sude panggulmiton ni angka ruas ni huriam. Sian dakdanak na metmet, sahat tu na magodang, sahat tu na matua. Asa mangkilalahon Tuhan, burju ni holongmi dohot asi-asi. Ale Jahowa Debata Amanami, nang annon botari, ro dope hami marminggu, manghamauliatehon naeng manalpuhon taon na buruk on tu taon na imbaru. Antong ale Tuhan, tuturi roha i hami Tuhan, asa di bagasan serep ni roha hami pajumpang dohot Ho, jala marsangap ma goarmu na badia i. Sai lehon di hami angka ganjang ni umur, padao sian hami angka parsahiton. Molo tung ro pe Tuhan angka parsahiton i di ngolunami, so tung mandele tondinami Tuhan, alai manaon ma hami marhite angka tangiangnami. Molo tung dilehon Ho pe Tuhan parsahiton ni pardagingon satongkin di ngolunami on, alai papos rohanami marhite angka ubat nang tangan paramedis, manang terapi na hupadalan hami di ngolunami on. Boi Tuhan pamalumhon jala paposhon rohanami. Ala huboto hami, sai dongananmu do hami Tuhan. Jahowa siparmahan hami, ndang tagamon hurangan hami. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, pasu-pasu ma jala pamalum ma angka sahit ni ruas ni huriam, Amang Ferry Gustav Taruli Panggabean, Nyonya Silalai boru Sirait, Bramos Tambunan, Nyonya Hutapea boru Manurung, Nyonya Marpaung boru Sianipar, Robert Lumban Tobing, Nyonya T.H. Tambunan boru Sitohang, Nyonya Sibarani boru Pardede. Na tongon di angka rumah sakit, peak nasida alani angka gala ni pamatang nang parsahiton. Ale Tuhan, asi roham, pamalum ma sahit nasida nang angka ruas ni huriam na di bagasan pemulihan di angka bagas nasida be. Tuhan Jesus Kristus, pasingkop haporseaonna, asa tongtong marpangunsandean tu Ho. Boi di angka ari-ari naeng ro, taon na ro, pajumpang hami di angka bagas jorom nang di angka parsaorannami. Antong ale Tuhan, las ma rohanami laho manalpuhon taon na buruk on. Sai lehon ma di hami roha na marpangunsandean tu Ho, asa tu marsogot tu taon na baru, Boi ma hami mamungka rohanami nang pingkirannami, asa tongtong ramotanmu hami Tuhan mandalani ariari ni ngolunami. Marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhan. Amen. Marende ma hita huhut papungu pelean. Hagogoon dohot apul-apul do dilehon Tuhan i tu ahu. Ganup ari ahu ditogu-togu, ganup tingki diondingi ahu. Ai hombar tu lomo ni rohana do dilehon Tuhan i tu ahu. Ro marsorin arsak las ni roha, haporseaonku Debata. Ganup tingki Tuhan rap ahu, jala sai dipasu-pasu ahu. Sai dibagu ahu molo madabu, talu musu jala monang ahu. Ai margogo na so hatudosan, Debatangku salelengna i, mangalehon dame dohot tua tu angka na pojok roha i. Songon ama do tu anakkonna, holong ni Tuhanta i tu ahu. Ndang mansadi pangurupionna, hombar tu padanna na tua. Debata Amanta na di ginjang, i do haposanku sai tongtong. Di pangiring-iring ni tanganna, dame sonang do rohangki on. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasu-pasu ma jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tonga-tonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite-hite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehon-lehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehon ni Tondi ro di bobotangku, hosa dohot guguk ni ro di saluhut artangku. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami toge tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot agogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Di hamu angka amang inang, nunga sun parmingguonta di ujung taon on, hami pandita, liturgis, pewarta, angka persembahan, penerima tamu, pemusik, song leader dohot multimedia mandok selamat hari Natal, selamat hari Minggu bagi kita semuanya. Horas. Horas. Di jolo ma hita marsijalangan. Riap ma hita sasude mamuji Debata, girgir ma parendeta be, ai i do na tama, ai i do na tama. Di